Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭаларц азы арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иугозар, аха иҟоуп убас еиԥш азанааҭқәа арзаҳал ахьаларымҵазгьы. Иахьа аҩбатәи мшуп аԥышәарақәа ирылагеижьҭеи. Сынтәа абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылгаз рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз иахҟьаны иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалогьы рхыԥхьаӡара рацәам. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало абитуриентцәа еиҳарак ахшыҩзышьҭра зырҭо ируакуп аиурист, аекономист рзанааҭқәа. Ҳтәыла азы зыда ԥсыхәа ыҟам азанааҭқәа хшыҩзышьҭрада иаанхоит. Иазгәаҭатәуп раԥхьатәи аԥышәарақәа рлыҵшәақәа рыла абитуриентцәа ахатәы бызшәазы аԥсыҽра шаадырԥшыз. Сынтәа ҳуниверситет адокументқәа алазҵаз 642-ҩык ыҟоуп. Иҟоуп зынӡа џьаргьы иалазымҵаз. Инықәырԥшны, актәи аԥышәара аԥсуа бызшәеи алитературеи азыҳәа 48-ҩык рҟынӡа ҩбақәа зауз ҟалеит. Егьырҭ амаҭәарқәа иарҭараны иҟоу иаҳдырбап, аха иаҳҳәап, уажәы игәцаракны аԥсуа школқәа рҿы аус зуа иҵегьы еиӷьзар ҳҭахын арҵаҩцәа русура. Иҳәатәуп иара убасгьы зхы бзианы иаазырԥшыз абитуриентцәагьы шыҟоу. Сынтәа ауниверситет иҭалоит ԥшьҩык хыхьтәы медалла иалгаз, дара ԥышәарак ауп ирҭиуа. Урҭ ибзиаӡаны рхы аадырԥшыр ауниверситет иахыԥхьаӡалахоит. Иҟоуп иара убасгьы ареспубликатә олимпиадақәа рҿы зҽалызкааз ԥышәарыда ирыдыркылазгьы. Ауниверситет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба иҳәоит ашколқәа еиҳа ахшыҩзышьҭра шрыҭатәу. Уаҟа ироуа адыррақәа роуп араҟа иаадырԥшуагьы. Угәы унархьыртә иҟоуп аԥсуа бызшәазы иахьыԥсыҽу, иҳәоит уи. Иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа иаԥсоу ашколқәа иҳамоу азанааҭ аҿы зынӡаск имаҷӡоуп иалазҵаз, урҭ рахьынтәи ҩбақәа заузгьы иҟоуп. Уи иаанаго иоуп аԥсуа бызшәеи алитературеи анаҩс иаԥсоу ашколқәа ҳәа изаҿу иаҳа иԥсыҽуп ҳәа. Мап, иԥсыҽӡам, уи ахырхарҭа амоуп, уи алшара амоуп, иаҳагьы ҩбызшәак рыла амҩаԥгара рылшо, иаԥсоу ашколқәа рҟны зхы дақәиҭны арҵаҩы аԥсуа бызшәеи алитературеи иахьынӡақәнаго ирҵартә еиԥш аҽазыҟаҵара бзиагьы иҭахуп, уи лаҟәӡам, иаҳагьы иҳаракуп. Иахьа аԥышәарақәа рҭиуан аҭоурых, аекономика, асахьаҭыхра уҳәа ахырхарҭақәа рыла. Адәахьы абитуриентцәа ирзыԥшын рҭаацәадара, ирҳәон рыхшара рзы аԥсҭазаара ду ахь ари раԥхьатәи шьаҿоу. Аҿар игылоу рызегьы агәыцқьара, агәабзиара зегь раԥхьа инаргыланы убри ирзеиӷьасшьоит. Ҳаԥхьаҟа ҳаԥсны аԥеиԥш знапы иаку дара роуп. Убри аҟнытәи аҵара аҟноума, агьырахь дара иахьа ршьапы ахьеихырго ақәҿиара дуқәа рзеиӷьасшьоит. Ирыдысныҳәалоит зегьы, аԥеиԥш бзиа ҳҿар ирымазаат. Абитуриентцәа ракәзар ирҳәоит маҷк ишшәо, аха рдыррақәа аарԥшра ишазыхиоу. Аԥышәарақәа ицәгьоуп даараӡа, аха сгәы иаанагоит, ԥхьа ибзиан ҳхы ааҳарԥшуеит ҳәа, аԥхьаҟа Аԥсны сацхраар сҭахуп сара. Ауниверситет аҿы аматематика, афизика, абиологиа рзанааҭқәа шьҭызхырц зҭаху рзы ашәҟәқәа рыдкылара аамҭа иацуп. Уи алагьы абитуриентцәа ирымоуп алшара ҩаԥхьа рхы аадырԥшырц азы. Еиҳарак иҟәҿаханы иҟоуп ақыҭа рҟны иазымхо ахимиа, биологиа, физика, математика зыда ԥсыхәа ыҟам. Убырҭ рхыԥхьаӡара еиҳахар, насгьы азыҟаҵара бзиа рымазар, ара иаартуп азыҟаҵаратә курсқәа, шықәсык ауниверситет дҭалаанӡатәи, уа дадҵаалар ҟалоит, ҭаацәа рхәыҷқәа рыман иааир, уа иазыҟарҵоит, мамзаргьы хазы зҽазыҟазҵо ыҟоуп, аха ауниверситет аҭахрақәа ирықәшәо иазыҟарҵаат иазыҟазҵогьы. Уи ауниверситет даҽа ҳәаак, даҽа ԥҟарак амаӡам, ашколтә программоуп изықәныҟәо, аха ашколтә программа иахьынӡақәнаго иназыҟаҵам, аҭалара хымԥада иуадаҩхоит. Иҟоуп занааҭқәак аӡәык-ҩыџьак рыда аҭаларазы уахь арзаҳалқәа алазымҵаз, уи иахҟьаны ахимиеи абнанхамҩеи рзанааҭқәа ирыҵаркуа ахырхарҭақәа адыркыр акәхеит. Фатима Гергеԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.